Hai guys, back to my channel. Jadi di video kali ini gue mau bikin video, yaitu videonya adalah my new squishy. Yeay. Jadi aku habis beli squishy di KSI Kawaii Squishy AND. Nah, jadi aku tuh beli ini, nih. Oh iya, ini aku nggak bakal kasih tahu namanya apa. Kalian tolong tebak di bawah. Yang tahu komen di bawah ya, ini apa namanya. Pasti kalian tahu semua karena ini terkenal. Oke, jadi ini. Jadi gue nggak gue bakal kasih tahu namanya lah, pasti nggak mungkin enggak. Jadi ini namanya Jumbo Milk Butter. Ini aku habis beli di KSI ini. Kawaii Squishy AND. Ini super slow banget, kalian bisa lihat. Ini ya, aku mau apa tuh namanya? Coba dari packagingnya. Aduh. Jadi ini squishy-nya maksudku. Ini Jumbo Milk Butter. Ini Jumbo Milk Butter yang apa ya? Yang warnanya kayak sapi beneran. Biasanya kan ada yang strawberry gitu kan, ada yang strawberry warnanya pink gitu. Nah, aku belinya yang ini karena yang pink habis pas itu. Jadi tuh ini super slow banget menurutku. Nih. Aku nggak bakal nge-squish ini, nge-squish ini yang di bagian sini sampai sini, dari sini sampai ke atas. Karena tuh aku takutnya itu defect, karena ini kayak aku habis beli itu udah defect banget gitu. Ini udah kayak warnanya putih gitu. Dan aku nggak tahu kenapa pas aku buka ternyata warnanya juga udah kayak gini bu ya gitu. Dan aku tuh tahu di YouTube kalau misalnya kita nge-swish yang di sini itu tuh sininya tuh yang di selengkaan gitu, di sininya itu gampang putus kan, atau tubing atau apa gitu, pokoknya gitu deh. Nah, jadi aku nggak bakal nge-swish ini, tapi kali ini aku bakal nge-swish karena terpaksa. Tapi aku cuma 2 kali. Yang di atas kayaknya slow deh. Oh iya bener, 1 kali lagi. Ya super slow. Dan ini kayak ada tagnya gitu, warnanya pink. Oke, sekarang packagingnya. Ini packagingnya. Nih, lucu kan packagingnya itu, kayak lucu banget gitu. Ini ya, ini yang pertama ada tulisan di atas gitu kayak fresh milk gitu. Nih, kayak ada, terus ini kayak ada colorful gitu. Terus di sini ada tulisan milk. Dan di sini ada tulisan butter. Jadi namanya milk butter. Dan di sini tuh lucu banget, super. Aku suka banget ini packagingnya, aku suka banget. Karena dan ini ada kayak gambarnya gitu, kayak sapi gendong milk bottle gitu. Dan ini ada tulisan KSI Fresh From.
Dan di belakangnya juga dua-duanya colorful. Dan kayak ada kode gitu. Dan ada tulisan Made in Indonesia. Dan di sini ada juga tulisan untuk caution warning gitu kan, warning. Ini nggak boleh dimakan yang pertama. Habis itu ini produk KSI atau Kawaii Squishy AND, super slow and Kawaii or long. Jadi hati-hati kalau misalnya ada penipuan kayak gini dari KSI. Padahal itu bukan KSI yang asli. Jadi di sini ada kayak gambar botol gitu, kayak botol susu gitu kayak gini, tapi warnanya beda. Dan di sini ada tulisannya milk bottle, yang benar tuh bottle atau botol sih, milk botol, aneh, milk bottle gitu ya. Nih kayak ada tulisan milk bottle squishy. Ini ada kayak peringatannya. Dan di sini ada tulisannya super slow. Dan tulisan super slow-nya itu tuh dimasukin di kayak gambar love gitu. Lucu banget gitu loh. Makasih ya Kawaii Squishy AND atau KSI. Ini super slow banget dan aku suka banget karena tuh, oh ya, baunya juga enak. Baunya itu kayak susu, ada bau permen gitu, susu permen gitu loh baunya. Aku suka banget ini. Ini apa, baunya belum burah karena baru 1 hari dan aku masukin terus ke packagingnya, jadi belum burah sama sekali. Dan sesudah aku masukin ke packagingnya, aku masukin ke dus, jadi biar enggak, dan dusnya kayak ada di laminating gitu. Oke, aku masukin dulu. Oke, jadi segitu aja video gue. Jangan lupa untuk like dan komen, dan jangan lupa di subscribe. Yeay. Oke, bye. Sampai jumpa, ketemu lagi.